достар, мен Умар Әзіра Мұратқызы, Қызылорда облысы, Сырдария ауданы, Қуалкөл ауылындағы нөмірі 44-ші мектепте оқимын. Алматы қаласындағы олимпиадаға барып, достар таптым. Ел жер көрдім. Достармен бірге қызықты сәттерді өткіздім. Соның ішіндегі ең қызықты сәт ол өз білімімді сынау десемде жаңаспаймын. Белгемен бірге болғанымды және мектебімнің, ата-анамның, сыр елінің сенімін ақтағаныма қуаныштымын. Барша өзімнің құрбы құрдастарымды, жолдастарым мен таныстарымды белгемен бірге болуға шақырамын. Заманмен бірге өзгерейік, достар.